Shalom, salut, salam. C'est le chant désiré des âmes, doucereuse pétale d'humanité, qu'offre à tous, sans vanité, le prophète du livre aux 1000 remèdes, la miséricorde, le Mohammed. Au souvenir de son sourire ainsi qu'à celui de ses dires, un fleuve de larmes tel le Gange, dans une myriade angélique de louanges, irrigue les cœurs qui sont de justice épris, et en émoi devant son miraculeux écrit. Dans son refus devant l'idole de fléchir, il invitait les hommes à réfléchir, à mettre de côté l'irrationnel et ses fables, à aider le pauvre et le faible, à faire de la femme de tout temps maltraitée l'incandescent joyau de notre humanité, de la chérir et de la respecter. Il ne cessait de le répéter. Soyez envers elle affables si vous ne voulez pas être misérable. Sa main chaleureuse de tendresse parfumée aimait caresser la tête des orphelins. Il disait qu'aimer est du paradis le chemin et que l'amour pouvait défaire les armées. Il ne dégainait de son fourreau son épée que contraint pour défendre la paix, sans haine, avec courage, afin que cesse l'oppression et ses outrages. Il proclamait que tous les peuples étaient élus, que toutes les âmes dès lors se valaient. Seuls les injustes, disait-il, sont déchus, et de ces lois, toute la création s'en prévalait. Tout est signe, nous disait-il, de la montagne, à l'amour pour sa compagne. Tout est sens des ailes déployées, à la lune dans sa robe étoilée. Il disait que la foi était l'espoir, inscrit dans les entrailles d'où la vie jaillit. C'est la confiance certaine en la victoire, de l'aube par les ténèbres assaillies. Un jour, il parlait de l'essentiel, il vit un oiseau qui tournoyait dans le ciel. Il s'arrêta, car cela pour lui n'était point superficiel. Il ordonna, rendez-lui son nid, l'amour d'une mère est démentiel. C'est la voix de notre précieux, Mohammed, messager de Dieu. C'est la voix de la profondeur, qui nous rend tous frères et sœurs.